अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, ज़मानु वकार अहमद दे डेर टाइम बाद यो वीडियो रिकॉर्ड कीगी द बिजी स्केड्यूल वजना ज़मा कोशिश दा वी چې څومره ټایم ماته ملاويږي نو هغه یو ویډیو ریکارډ کم او اپلوډ کم تاسو لپاره نو دنه پهله مونږه HTML چې څومره ټاپکس دي هغه ډیسکس کړي وو بیا مونږه CSS کې صرف انټرو کړي وو پلس دا مونږه یو درې ټایپس ډیسکس کړي وو inline internal and external today in this lecture we will discuss مونږ به دې کې ډیسکس کوو چې په CSS کې مونږه یو ټیکسټ واخلو یا مونږه لیټ سپوز H1 کال کو یو ایلیمنٹ کال کو هغه باندې مونږه ډیزاینینګ څنګه کولی شو by using text formatting چې کوم سره ټاپک دی text formatting ذریعہ باندې مونږه څنګه خپل ټیکسټ چې کوم دی هغه باندې ډیزاین یا مونږ څنګه کسٹمایز کولی شو نو دې کې مونږه یو CSS فایل ما جوړ کړی دی ټیک دا معلومه کړی style.css and هغه نه پهله ما یو .html سره فایل سیو کړی دا غل ما نوم ورکړی CSS lecture2.html هغه style.css چې کوم فایل دی هغه ما لینک کړی دی خپل HTML فایل سره اوکے بورډ کې دنه وځي یو H1 واخلم ټیک شو او د کې وزولي کوم let's suppose welcome to CSS tutorials right molecule the CSS په هم small کو welcome to the CSS tutorials okay نو ما سره د دې کې یو element create شو like یو simple heading ما واغستو ٹھیک ده style ته ورشو style.css کې ما یو selector وز کال کوم selector topic مو سره روان دي مخکې ډېر امپورټنٹ ټاپک دی ان ډیټیل سره به ډیسکس کوم صرف دې کې تاسو دا غواړئ چې کوم څه H1 کال کوم H1 means چې زه یو selector کال کوم right H1 نو text formatting کې first of all ورته text align center اوکے چې سنټر ته کوم نو ما سره به چې کوم زموږ ایلیمنٹ دی هغه به راشي سنټر ته یا لیټ سپوز کزه د شارټ کټ کریټ کما alt plus shift سره چې کوم دا شارټ کټ تاسو سره به راشي alt plus shift and bottom چې کوم ایرو بٹن دا هغه تاسو به د شارټ کټ د ډوپلیکیټ و کریټ شي نو ما ورته ویل چې text align center and left side ته وزم left side ته راشي and if I want to this in right side no right side ته ورشي ٹھیک شو for now I'll keep this in center نو موږ سره به د په سنټر باندې راشي welcome to the CSS tutorials right نو یو خبر دي چې تاسو دا نوٹ کړئ چې کله موږ یو پراپرټي کال کوو لایک ما سره ټیکسټ الاین دی بیا کالن دی بیا موږ دا غي ویلیو ورکړی دا او لاست کې موږ سیمی کالن ورکړی دی نو اټ مینز چې زه یا چې کوم فرست ما کال کړی دی یا مې دا کال کړی دی یا دا فرست دوه به د اګنور کی او موږ سره به لاست چې کوم باټم والا دی هغه به کال کیږي ځکه چې پراپرټي سیم دا اینڈ ویلیوز آر چینج مطلب ویلیوز چینج دی اور پراپرټي موږ سره دی سیم دا ډیفرنٹ ویلیوز کال کوو چې کوم د هغې لاست ویلیو وي هغه به ور باندې کال کیږي رایټ same in the case ما دیزی کې let's suppose center left right کو نو for now زبدا چې کوم د طرف شم او دا به center ته کوم زونګه ټیکسټ په center ته راشي ټیک ده text decoration underline چې زه underline کوم نو text په ما سره underline شي زه ورته text decoration overline چې زه overline کوم دا موږ سره د text د پاسه راشي and last کې موږ سره د text decoration line through چې زه line through کوم د موږ سره بالکل په کراس باندې راشي transform capitalize چې زه text transform capitalize کوم تاسو کته شي چې کوم text دی هغه موږ سره دا چې کوم first letter دی هغه upper case ته convert شي که زه غواړم چې دا د موږ سره اوورال څومره ورډز دي هغه د اپر کیس ته کنورټ شي نو موږ به یوز کو اپر کیس نو چې څومره ورډز دي هغه موږ سره اپر کیس سره کال شي رایټ کلیر بیا زه یوز کوم ټیکسټ ټرانسفورم لوور کیس چې لوور کیس کم نو دا به موږ سره سمال لیټرز ته سمال ورډز موږ سره کریټ شي ټیک شو ټیکسټ شیډو رایټ yellow موږ سره به کلر اپلای شي 10 پکسل
and 10 pixel मतलब three values ma create कर. The first one मुंगसरा let's suppose red da मुंगसरा color show da मुंगसरा left and right मुंगसरा दे कम दे movement कई कज़ोरतें च 1 pixel दे मुंगसरा the left side ta move shi कज़ोरतें च 2 pixel da up down da para use shi या कुंगा ज़्यादा वाडू let's suppose 15 pixel दे मुंगसरा up down da para shi और दा यो मुंगसरा last one मुंगसरा show the shadow the para, the color the para, the dark and the light the para. Because the 2 pixel use come on the dark push. Clear? Ha, among the text indent. Indent the para was these ki yo paragraph wahlam. Tick show. No, because the word of the paragraph master the half pan start she the W start she low absent to public level to the rashi. No munga bia use ko these ki is the yo p column tick show as a selector. And I'll use text indent and value both overcome let's suppose 20 pixel to show value was over ta se kam che un sara pixel chikam jaga la shante minimum da ki use ki chikala munga agar khanda maximum word munga use ko percentage let's suppose 20% okay mali un sara 20% shi kabya dina hum zyat word use kama 20 em. Okay, for now I'll use 20 em 50 em the bungsara 50 em wo bande use clear show lagma zyada bande space create shi no text ended munga basically da vayu bungsara ji letter spacing and word spacing cuz I use kam dise ki letter spacing 15 pixel no masaraba chikam letters the I give a 15 pixel आके मतलब 15 पिक्सल गैप स्पेस पर प्रताशी बके कज़वरतें चे word spacing like word spacing नमक सरबल तक 20 पिक्सल मा यूज़ को no देखिए बट 20 पिक्सल देखिए अगर कम words दी आगे के बस स्पेस राशि मतलब letter spacing letters के बराशी like जो यूज़ कम अच्छे let's suppose 5 पिक्सल नमक सरबा words नज़दीशी और जो कम letter spacing दे आगे सरा कज़ ज़्यादा कम like 30 पिक्सल कम देखिए बा letter spacing letters के बस space ज़्यादा शी okay so दा मुंगसरा basic properties वो the text formatting next में इंशाल्लाह मुंगा font properties बांधे कार को वहाँ पर discuss को सके some question we code की तरह से issue राजी run की गिना connections न जोड़े गिना HTML CSS तासुम comment कोले शे और Facebook Instagram बांधे हम contact कोले शे thank you so much Allah Hafiz.